Ҫул ҫӑмӑлттайлӑха каҫармасть. Ҫуран ҫӳрекенсене те, руль умӗнче пыракансене те тимлӗ пулма ыйтать. Иртнӗ талӑкра кӑна республикӑра темиҫе пысӑк авари шута илнӗ. Ҫӗмӗрле хули ҫывӑхӗнче икӗ машин ҫул пайланманнипе ултӑ ҫын аманнӑ, вӑл шутра вунӑ ҫулти ача. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Nissan машина водителӗ сулахай енне пӑрӑннӑ чухне хирӗҫ килекен Лада Гранта автомобиле ҫул паман. Пырса ҫапӑннӑ хыҫҫӑн иномаркӑна ҫулӑм хыпса илнӗ. Вӑл тӗппипех ҫунса кайнӑ. Тепӗр авари Ҫӗрпӳ районӗнче Мачичча ҫул ҫинче пулнӑ. ВАЗ машина руль умӗнче ларнӑ хӗрарӑм пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пассажирӗ больницӑра. Хальхинче инкек патне хирӗҫ ҫул ҫине тухни илсе ҫитернӗ. Патшалӑх автоинспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, аварине лекнӗ водительсем пурте урӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн руль умне ларма юратакансем те ҫук мар. Иртнӗ тӑватӑ кану кунӗнче кӑна ҫул-йӗр инспекторӗсем 84 ӳсӗр водителе тытнӑ. Вунпӗрмӗшӗ хӗрӗнкӗ пуҫпа иккӗмӗш хут вӗсен аллине лекнӗ. Унсӑр пуҫне 40 ҫыннӑн водитель удостоверенийӗ пулман. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара ӳсӗрле руль умне ларакансен айӑпӗпе 37 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Патшалӑх автоинспекцийӗнче ӗҫлекенсем эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн машинпа ҫула тухма юраманнине асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑссан ҫулталӑк ҫурӑ икӗ ҫуллӑха водитель правине туртса илеҫҫӗ, 30 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ҫул ҫинче хӑйсене чӑрсӑр тытакан водительсене асӑрхасан 102 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтаҫҫӗ инспекторсем.